Ka nhos skese minis, nhos subscreve na nha YouTube channel minis si nhos kre mas vídeos do tipo. N sta li ku mas un vídeo di dicas undi ki N ta ben fala na nha ponto di vista, na nha experiência ki N ten di vida dentu di Merka li. N sta ben da nhos 10 business ki nhos pode kumesa dentu Merka. Atenson ki algun di kes dikas li pode sirvi-u tanbe su ta vive na Kabu Verdi, su ta vive na Purtugal. E pode djuda-u, da-u un ideia di un ramu ki bu pode opta pa sigi dentu del i faze business i faze dinheru i fai kuzas kontise i ten freedom. Minês, primeru kuza ki N kre fla nhos antis di nu da any pasu pa frenti é keli, si bu kre ser business owner, sta priparadu pa bu trabadja más ora, sta priparadu po sufri, ten pasiénsia, pasiénsia é númeru un, bu ten ki ta ser very very patient, bu ten ki ta sabe ten un atitudi diferenti, N ta odja txeu pesoas ku un atitudi, N ta fla, manera di komunika ten ki ta troka, as a businessman, bu atitudi mo ku ta inkara prublema, mo ku ta deal ku prublema ten ki ta troka familia. Muntus pesoas ta pensa ma sta abri business, ma abri un lugar di kumida, o abri un salon, o abri un ranja bu troka, o abri un kualker lugar, kualker tipu di business, ma dja-s ma dja-s make o ma dja-s safa o ma tudu kuza sta kontroladu, ki é mutu pelu kontráriu. Ora ki bu abri bu primeru negósiu na kel primeru anu é anu di sufrimentu. Nu da-l un tema di anu di sufrimentu, é anu ki bu ten ki ta luta, é anu ki bu ten ki ta korta festa, é anu ki bu ten ki ta korta tudu kuza na zeru pa bu foka, pa bu da sangi pa kel business. Tudu bu foku ten ki sta dentu bu business, pa bu ka dexa nada fadja si bu kre bai pa next level, si bu kre subsai. Si bu konxe un businessman ki ten txeu susesu, analiza-l modi ki el ta move, analiza-l modi ki el ta opera, ripara-l ma el el ta breed se business. Tudu pasu ki el ta da, tudu kuza ki el ta faze é business, business, business. Ten muntis li na Merka, nu ten izénplu di Vicente, nhos pode odja Alves, nhos pode odja tudu kes rapaz la, nhos pode odja Ivanilson ku se mudjer, nhos pode odja munti rapaz ki ten business ki es sta successful nel, tudu dia es ta labanta es ta zela pa ses business. Es ka ta sta na txeu iluzon, es ka ta bisti ropa bazofu pa es ba sakedu na, es ka ta vive sta na vip. Atenson ki li nu sta ta fala di business, nu sta ta fala di rala tudu dia pa bu kria un impériu mesmu. Minês, na nha pontu di vista, kel é business ki mi LP. Mi dja na txeu pasus dentu Merka, N konxe txeu sobri business, munti des dja N tenta faze mesmu. Na nha lista li sin sin, xa N odja kal ki N ta fla nhos primeru tudu. Primeru business numeru un ki N kre fla nhos li é Mobile Car Wash, ô nton bu pode txoma-l di Power Wash Business. N ka se si nhos ta ripara, tudu karu na strada, tudu kamion, tudu tudu es ta suja, es ta meste ser labadu. Ten inprezas ki ten más ki ka se kantu karu, sima Coca-Cola, sima Pepsi, es ten un un company ki es ta kontrata so pa ta ba laba-s kes kamion, so pa ta ba laba-s ses karu. Ten munti inpreza ki ten muntis equipment na ses fli, es ta meste un power wash guy pa bai la pa labas el, ok? I dentu di power wash tanbe bu pode faze kaza. Ten pesoas ki ten kaza ki ta sta suju, es ta meste power wash pa es laba ses kaza. Txon tanbe ta meste fazedu power wash na txon. Nton power wash é un business ki bu pode kumesa ka ku txeu kapital inisial, bu pode ten un dinheru más o ménus, bu kumesa pikinoti bu ba ta expand. Sabe faze uzu mutu ben di internet pa bu poi bu business out there pa pesoas sabe. Bisti bazofu, bai na kes inpreza, fala ku es la dentu di inpreza, fla-s, ei ami N ten kel business li, ali nha karton, ali nha kontaktu i mo ki é bu email, bende bu kabesa bunitu pa es pode txoma-u. Bu ka se ki dia ki kel algen ki ta trabadja kos ta spara o ta kuza, es fla, oh kel gaju la txiga ben, bu ka se undi ki sorti sta minis, si bu ka juga bu ka ta ganha, ok? Power wash é rei di bon business ki bu pode faze, bu pode kria pikinoti, bu pode bai mas grandi na un otu level dentu del, bu ta fatura bon dinheru konformi hustle ki bu ta da. Tudu business ki N sa ta fla-u ten un pesoa ki ta faze-l na next level, ma kel pesoa tive un difisil inisiu e txiga la, e ka dizisti, e ka quit, e sufri. Nton óki ku ta abri business, poi kela na bu kabesa ma bu sta ta abri business pa bu luta, pa bu da sangi, pa bu subsai, ok? Na prósimu ki N tene na nha lista li é Home Improvement. Home Improvement é un lisensa ki bu pode bai na City Hall, bu fala ku es, es ta dexa-u faze, bu ta tra un lisensa ku pode. rimodela kaza. So ki kel home improvement li é un level más baxu, bu pode faze un família ti dos família parsen. I é ka tudu kuzas tanbê ki bu pode toka dentu kaza, ma bu pode faze kes kuzas normal sima pintura, sima un txon si, sima kes kuzas básiku di poi kaza bunitu. Bu ta pode faze tudu legal ku bu lisensa di home improvement ki bu pode tra-l dentu di City Hall. City Hall li na Mérka bu ta djuda tra. Si bu krê update pa bu bai pa next level dentu di kel business la, bu pode faze bu CSL license, ki ta fladu Construction Supervisor License. É un kuza simples, é ka difícil. Construction Supervisor License dja N kustuma tomaba ses livru, é un munti livru ku ta lé, bu ta faze testi ku livru abertu. Muntis algen ta pasa-s. Nhos ta studa 3 mes, 4 mes, minis ten ki ten sakrifisiu, nada é ka fásil, vida é un kuza lutadu, tudu kuza ten ki ser, bu ten ki ta paga presu pa Deus ku natureza dou el, é ka ta dou el xintadu. Nton ka nhos skese si es é license bu pode fazel, bu ta ser construction supervisor license ku pode tra, kada stadu tene sel, si bu ten na Massachusetts bu ka pode ben trabadja, bu ael dja é más avansadu, bu pode entra na kualker city hall, bu pul kualker permit y bu pode faze multiples floor, bu pode trabadja na un área más grandi. É nha speriensia ki sa fala, sima dja N falou li, bai pertu un algen di construction, fala ku es, fla-s pa es dau más dika, má pelu menu ku kel vídiu di LP li dja bu sabe ma es izisti, ma é un área ku pode ten. N kre dexa tanbe un dika li rápidu. Si bo bu tene 20 anu, 21, 19 anu, obi kes dika li, Txiga pértu di un algen ki ta trabadja na konstruson, pidi-l pa bu trabadja ku el pa dos anu. Na kes dos anu, prende másimu ku pode sobri construction. Merka kel-li ki é se bunitéza ki el ten. Bu ka meste ba skóla pa txeu ténpu. Bu ta faze kes CSA license li, bu pode ser un algen grandi déntu Merka. Bu ka meste ba skóla pa kuatu anu. É muntis trukis ki izisti poku ki bu ka meste ba txeu skóla ki ta faze-u txeu dinheru, ok? Pidi un algen ki ten un inpreza di construction pa da-u trabadju. Entra kel trabadju, observa, prende, faze alguns kuzinhas, ranja bu livru, bu studa, dja bu ba ser xefi moda bu xefi era. Bu pode tra ku kel permit ô pode poi algen ta trabadja bu baxu, bu ranja bu pick-up troka, bu bai na tudu algen bu fla-u bu meste faze trabadju na kaza, N ta faze-u, you know? Kel-la é un bon lisensa. Minis, más un business tanbê ki N krê fla li é babysitter daycare. Bu pode kria un company di daycare, di babysitter. Dja N odja txeu pesoas ku ses kaza, es ta kuida di mininu, es ta faze ses bon troku. Nha mudjer dja nu paga babysitter txeu dinheru. Nton, Kela é un bon business ki bu pode kumesa. N ka ta bai ditalhadu nel pamodi N ka ten txeu detalhi nel, ma si bu é mudjer, pensa na kria un business di babysitter. Maybe el ta da-u bu freedom, maybe bu ten bu mai na kaza, el ta sta la, bo é más joven, bu ta faze bu lisensa, bu mai ta kuida di mininu, nhos ta faze nhos dinheru dretu. El ta dipende si bu gosta di mininu, é muntus kuza, ma é un business ki bu pode kria tanbe i el é ka difisil. Minis, ten un business li ki N kre sita-l. Bu pode faze-l un business ku ténpu, you know, bu pode ben faze-l bu business ku ténpu, nada é ka fásil, bu ten ki ta pidi el di zéru ti ku txiga 100, bu ka ta txiga la pa skip kes steps, ka simé? Nhos pode faze nhos real estate license, óki nhos ta obi ta fladu real estate, real estate, real estate, real estate É ka kuza difísil di konsigi. Dja N kustuma xinta na méza pa N ba toma class di real estate. É sinplis. Bu ta, é livru tanbê ku ta studa. Bu xinta ku un algen, bu na uns class la ku ten ki toma, es ta sinau kel papel ma dja toma kes class, parse-m é si. Kantu ki N fazeba el, pelu ménus éra si. Dipôs bu ba toma kel testi. Bu ba toma kel testi, si bu pasa. Minis, óra ki bu sta willing to do anything to win, pa bu subsai, bu ten ki ta faze tudu kes kuzas nesesáriu. Poi bu kabesa na social media, dexa pesoas sabe ma bo bu ta bende kaza. Ora ki bu abri business bu ten ki ta go all in, merkanus ta fla go all in, bu ten ki ta entrega bu korpu pa bu business. Nton si bo bu ten un lisensa di real estate, ko fika ku el paradu na kaza, poi bu kabesa na social media, trena papia ku pesoas, trena ten bon komunikason, Trena sabi bendi, toma aula online, tudu sta free oji em dia na youtube. Djobi na youtube, piskiza bu bendi kaza, bu fazi dinheru ta bendi kaza. Ok? Real estate é ka un kuza difisil, bu ten ki ta trabadja braxu di un broker pa un xis tenpu, dipos bu podi ser broker, dipos bu podi ten algen tanbe ta trabadja di bu baxu i enfin, bu podi djuda algen kunpra, bu podi djuda algen bendi kaza, bu podi fazi commercial, bu podi fazi residential, bu podi tudu kuza. Kria bu connection y subsai dentu du estate business. É un business tanbe ki ten trucking company. Kualker joven pode faze business di trucking. Tudu kuza na Merka ta transportadu na troka. Ó ki ben di aeroportu di Xina, pa e sai di aeroportu e ten ki sai na kontentor. Óra ki e ba lugaris inda alen di e sai di kontentor e ta ba armazens i armazens ten ki ta manda-l pa otu loja normal na na troka. Alves e ta sai di se kama movil e ta sai inda di kel loja normal inda e ta ba bu kaza na troka. É un business ki bu pode faze tanbe, é ka difisil di kria. Bu meste kria bu LLC normal, tudu business bu ten ki ta kria LLC, bu ten ki ta kria bu EIN number, ki é un tax, é un mon sosial di bu business ki bu ta uza pa bu fill out bu tax. Bu ta kria LLC ô nton S corp ô nton C corp and then bu faze bu abri bu DOT number. Si bu sa ta bai fora di stadu, bu kria bu MC number. Kel é pa kontrola-u su ta salta stadus i dipôs bu sa tudu kontroladu pa bu ranja bu kamion. El é, na inísiu N fla business ki bu ta kumesa ku poku kapital, el ta iziji un poku kapital na inísiu pamodi ten ki ta kunpra kel equipment pa bu pode run load nel, pa bu pode anda ku el. Na kel tipu di business li ki é mobile mechanic, más spesialmenti nu pode txoma-l Diesel mobile mechanic. Bon, si bu é joven, bu kre faze bu mueda fixi, mi nkonxe algen ki ta faze mueda fixi, fixi, akredita, e ta faze dinheru dretu so ku mobile mechanic. Bu ka meste ten garaji, so bu nice vena ku tudu feramenta ki ta iziji é un kuza ki bu pode foka nel tanbe. Abo si bu é un joven di 18, 19 anu, Bai na un garaji, sta ta trabadja, sta pagau, prende un poku i bu pode faze bu mobile mechanic. Bu ka meste trabadja pa garaji mas abo komu un joven intilijenti ku social media, intilijenti ku internet, bu pode poi bu ranja bu kria tudu bu kuza legal, ranja bu vena, Bu poi na strada, bu poi bu nomi na Google, ki oki algen Google roadside service, e ta txiga e ta txeu primeru kabesa, e txomou bu ba fazi dinheru. Tudu karu ki sta na strada di vez en kuandu ta parsi un kebradu, di vez en kuandu ta fla si bo bu ka sta ta fazi kel dinheru la, so otu algen so ta fazel. Nton, diesel mekaniku é un business tanbe ku podi pensa fazi. É so bu tra kel un anu bu ba prendi. E ta pasa rapidu minis. Ka nhos kre kuzas rápidu, kuzas ta kontise ku ténpu. Un anu, dos anu di prátika, bu ranja bu karu, bu faze bu diesel mechanic, ok? Kel-li é más un business tanbê ku pode pensa na el, diesel mechanic. Cleaning company, bu pode abri cleaning company. N ta intende ma ten txeu pesoas ki ten txeu speriénsia di kel-li, má ten pesoas ki ka ten speriénsia di kes business li, é ku nhos ki N sa ta pâpia. Cleaning company é un é un company, é un business ki bu pode abri-l rei di rápidu na Mérka. I bu ta piskiza tudu kuza sobri el i bu pode tudu office, tudu algen ki ten muntis spasu es ta meste ses lugar pa ses linpadu, es ta pagau pa linpas el. Bankus, tudu lugaris, ristorantis i Ospital, tudu kou ta meste algen pa linpa. Nton su ten bu inpreza di linpeza es ta pagou pa linpal. É un inpreza tanbe ku pode pensa na faze, minis. Dentu di trucking company ten un business ki bu ka meste CDL pamodi si bu ka ta pasa 26,000 pound gross bu pode faze hot shot ki bu ta ranja un regular pickup truck bu ta pul kel fifth wheeler nel bu ta pol un flatbed na el pikinoti, bu ta cross state ta fazi entregas di kargas mas pikinoti. Ten muntis kargas ki ka mesti ser transportadu na kamions grandi, es ta ser transportadu na kes tipu di kuza li, es ta txomadu hot shot. Kel-li é un business tanbe ki si bu kre bu podi sprimenta fazel. Bu ka mesti di CDL Class A pa bu fazel e ta fazi rapidu e ta fladu hot shot bu ta panha un material di konstruson li un tubu o un kuza bu poi na bu trela bu bu strap bu leba la bu ta panha un forklift bu ta panha ten muntis kuzas ten website ki txoma DAT ten Central Dispatch ten muntis website ki bu ta atxa kes load la e ka difisil nhos ta pensa o ku ka ten informason ali LP ta pasau informason bu ta pensa ma é txeu konplikadu ma é ka é tudu kes business di transporti la e ten website undi ki bu ta bai bu ta odja load na website bu ta panha bu tilifoni bu ta txoma broker broker ta mandau kel load nhos ta entra en kontratu bu ta mandal bu sugurus Tudu informason di bo, e ta dau kel load. E ta dau adresa, e ta fla, e sta li, panha li, bu leba la. O ku leba, o es ta pagau la o ku txiga, o es ta mandau xeki na bu mailbox. E un business simples ku pode faze. Bu pode faze car carrier tanbe, alen di hot shot, el e kuazi sima car carrier. Car carrier tanbe e na mesmu sintidu ki e ta trabadja. Pa bu inisia karkel un di kes business li, kria bu LLC, kria bu EIN number. Kria bu DOT number, MC number, tudu la ta atxa website online, bu ta bai ta pui mo ki ta kriadu LLC, ta parse muntus algen la ta fazeu el tudu, es ten customer service, bu ta txoma-s, es ta fazeu tudu kes kuza la, DOT tudu, bu ta paga-s un fee, un 400 dóla, whatever, 500, es ta kriau el tudu. N atxa ma N fala di várius business ki ten. N kre da nhos más un business ki Meli Pinta odja ma si un jóven poi forsa i korajen ma pode succeed dentu di kel business la. É un business undi ki bu pode uza so bu kanbra ki sta nha frenti la sin-sin. Bu pode uza so bu kanbra. Minis, nhos pode ser un video editor Ou pode ser un fotógrafu, un algen ki ta faze vídiu, ki ta uza kanbra pa tra fotus di baby shower, pa tra fotus di bariga óki mudjer sta grávida, pa tra fotu, ba fai rapás vídiu. Ten pesoas ki ta vive sô ku kel-la, sô ku kel kanbra la. Prende idita, panha un prugrama di edison di vídiu, toma tudu aula online, ka bu paga pa ninhun aula pamodi aula sta tudu na YouTube di grasa. Prende modi ki bu ta idita vídiu, prende modi ki bu ta uza kanbra, modi ki ta rugula kanbra, prende tudu, bu kria bu company, kria-l na ladu, kria-l na ladu di un trabadju, kria-l as a hobby, and then tenpu ta pasa bu ta ben kumesa ta ganha dinheru ku el. Da kel tenpu, poi enerjia dentu del, poi enerjia dentu del. E ta dou frutu un dia. LP ki flau nha mano. Nton video é un whole business ki bu pode kria. Keli é un bonus ki N sta da nhos, un business ki N konxe, ki dja N kustuma fazel, N ka se si pode sirbi nhos, mas si nhos konxe un algen ki ten dealer license, kel algen pode pou baxu di se dealer license e pode aplikau pa un auction access card, ki é un númeru ki es ta da-u ki ku bu rostu na el, es ta da-u un karton undi ki bo bu pode bai na kualker auction ki ten na Merka, é so bu da-s dealer númeru di dealer ki bu sta rejistadu baxu del, bu ta ten asesu pa bu kunpra karu i dipôs bu flip kel karu pa más présu. Auction normalmenti karu ó ki dja ba auction é karu ki dealers ô algen ô whatever ka sirvi-s más, es ba bende-l pa bakatela pa auction ô es ba pô-l na auction pa e kóre pa otu algen ba kunpra, pa ba ta rebenda, rebenda. Nton, bu pode bai la na auction, bu kunpra un karu, bu ben bu tra-l fotu, da-l se banhu, bu da-l se tokinhu, bu pô-l online na market, Facebook marketplace, bu flip kel karu. Mas bu meste un algen pa da-u connection ku kel auction license, auction access card. Kel é un bonus tanbe ki N da nhos, nhos pode faze kel business la tanbe, É um nice negócio. Mas mas importante é keli minis, business na início é struggle. Bu sa ta ben entra na um na um nta txomal sufrimentu propi. Na kes primeru anu skese festa, na kes primeru anu diliti numeru di munti amigus ki ta txomau pa festa, fla fika fokadu. Si bu ten ki ta diliti social media, Delete tudu social media di bu tilifoni, N fazeba el kes tenpu. Tra tudu kuzas ki ta ki é distrason, poi tudu enerjia dentu bu business, bu ta succeed. Má si bu ba entra na business ta pensa ma ta slack pa li, lack pa la, ta da moleza pa li, bu ka ta bu ka ta succeed, bu ta fail. I ó ku pega un ramu, senpri lenbra ma ten un algen dentu kel ramu ki faze-l ki sta successful oji. Ka bu quit kel ramu pa ba pega un otu ramu. Pamodi alvês bu dja invisti txeu na kel ramu li, ó ku kel otu ramu ten ki ta kumesa desdi novu. Nton, fika la fokadu na kel un linha ti ki bu master el. Ti ki bu master your craft. Ti ki bu prende dretu. Si bu prende kanbra, rei di bon. Si bu prende prugrama di idita, rei di bon. Bu faze vídiu, next level, bu ta fika númeru un na faze vídiu. Si bu prende business di trucking, rei di dretu, rei di dretu, bu ta faze dinheru nel, pa bu ta odja tudu kuza é modi, bu ta pode prende faze dinheru dentu kel business. Si bu prende real estate, bu ta prende. Nton, ka bu muda di ária txeu. Skodje un ária ki más bu ta xinti ma bu ta konsigi faze-l sen txeu effort, sen txeu sforsu, ki bu korason ta da-u ku el, faze-l, ok? I alvês tanbê ten business ki nu ta faze, N ta fla-u verdadi, ki nu ka ta gosta, má nu ten ki ta faze-l pamodi anos nos end goal é succeed, end goal é ser un bon provider pa bu família, end goal, kel-li ki é obijetivu más prinsipal, é ser un provider, ser un ómi ki ta suporta se família, ki ta odja kre odja se mudjer dretu, kre odja se fidju dretu, kre odja bu mai dretu, kre odja bus irmon dretu. Nton, be a leader. Start bu business today. Dja N pasau muntis ideia li, N ta spera ma ta sirviu. I nu ta odja na prósimu vídiu. Ka nhos skese minis, nhos subskreve na nha YouTube channel minis si nhos kre más vídius do tipu, nhos da ideias di vídiu. Ali si nhos tene algun pergunta, algun dúvida, nhos poi na komentáriu, N ta tra ténpu N ta faze un vídiu, N ta bai tudu na kes komentáriu, N ta responde nhos el tudinhu família. Nu sta djuntu, subskreve, obrigadu si bu odja-l ti fin, nu sta djuntu família, ai, peace.